Ülkemizde yapılan yerli oyunların başarılı olduğunu ve dünya çapında oyuncular tarafından oynandığını görmek gerçekten mutluluk verici. Yerli ve milli oyunlar her zaman dikkatimi çekmiştir. Bu tür oyunlara elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Yakın zamanda böyle bir oyuna rastladım ve bu oyun daha görür görmez beni adıyla etkilemişti. Hemen bu oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Erzurum isimli bu oyun bende fazlasıyla merak uyandırmıştı. Bir kere Erzurum isimden kazanıyor. Yani Hong Kong, Paris, Washington, Atsiki veya Yarra gibi bir yerde geçmiyordu. Oyun Türkiye'nin doğusunda bulunan Erzurum ilinde geçiyor. Yorumları okurken bazı olumsuz eleştiriler de vardı. 1 lirayla yazı tura atsaydım daha iyiydi diyen, bu oyuna para vereceğime ekmek alıp karnımı doyursaydım diyenler, hatta oyun hakkında yarrak gibi olmuş diyenler bile gördüm. Ama bunların benim için bir önemi yoktu. Yerli bir yapımı belli ki kıskanıyorlardı ve kendileri böyle bir oyun yapamadıkları için bu tarz yorumlar yazdıklarını düşündüm. Hemen oyunu denemeye karar verdim. Fakat oyunun fiyatını görünce açıkçası biraz fazla gelmişti. Ekonomik olarak ülkece zor zamanlar geçiriyorduk. Ama neyse ki kart satışından biraz param birikmişti ve bu parayla fiyatı çok gelse de oyunu almaya karar verdim. Sonuçta yerli bir yapımcıya destek olacaktım. Erzurum'u hemen yükleyip çalıştırdım. Heyecanla beklerken oyun böyle garip bir hata verdi. My Project Fatal Error hatası ve Third Person BP Game Template çalışmayı durdurdu yazınca oyunu oynama hayalim suya düşmüştü. Ama bir kere oyuna para vermiştim ve oynamayı hak ediyordum. Bu yüzden oyunu torrentten indirdim, yükledim ve başlattığımda düzgün çalıştı oyun. Fakat orijinalini silmeden önce bir kere daha deneyince bu denemede oyun açıldı ve ben de bu duruma sevinip hemen torrentini sildim. Oyuna orijinalinden devam etmek istiyordum. Oyunda cami ve bayrak vardı. Bu inanılmaz bir detaydı. Belli ki yapımcı bu detaylarla ülkemizin kültürünü yabancılara anlatmayı hedeflemişti. Hikaye moduna girip oyunu oynamaya başladım. Bir tünelden çıkıyoruz fakat ne olduğu hakkında hiçbir bilgimiz yok. Yani kaza mı olmuş, neden buradayız en ufak bir şey bilmeden yürümeye başlamıştım. Tünele bakınca yüksekliği ve eğimi yüzünden trenin kaza yapmış olabileceğini düşündüm. Neyse çok fazla oyalanmadan tren yolundan ilerlemeye başladım. Çünkü oyunda açlık, susuzluk, üşüme gibi etkenler vardı ve ölmemek için bunları yüksek tutmam gerekiyordu. Sonra uzakta bir cami gördüm. Belki misafirhane vardır diye düşünüp gittim fakat içeri giremedim. Mezarları görünce ölmüşlerin ruhuna bir dua okuyup sıcak bir yer aramaya başladım. Yoksa benim de duam okunabilirdi. Bulduğumuz bazı notlardan neler olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bir gök taşı düşmüş ve askerler bölgeyi boşaltmış. Etrafta bulunan eşyaları toplayıp gerektiğinde kullanabiliyoruz. Mesela ateş yakıp ısınabilirsiniz. Hatta bunu yapmazsak soğuktan ölebiliyoruz. Sobada yemek pişirip karnımı doyurdum ve kar fırtınası yokken ilerlemeye başladım. Bir süre sonra evde notunu okuduğum imamla karşılaştım ama çoktan ölmüştü. Vasiyetini yerine getirmek için mezarını kazıp adamı oraya gömdükten sonra ona da bir dua okudum. Sonra akşam olunca zorlu şartlara karşı hayatta kalmak için bir ateş yaktım ve susuzluğumu gidermeye çalıştım. Fırtına dinince yoluma devam ettim ve oyundaki ilk karakterle karşılaştım. Ziya Emmi ile yaptığım kısa sohbetten sonra oyunun ne kadar zengin bir karakter çeşitliliğine sahip olduğunu daha iyi anladım. Yani oyunda karşılaştığımız tek karakter Ziya Emmi. Oyunda zaten toplamda 3 karakter var. Bunlardan birisi Taylan, yani bizim karakterimiz. Diğeri İmam, ölü bulduğumuz kişi ve sonuncusu da Ziya Emmi. Bundan sonra yapmamız gereken notları okuyup soğuktan donmadan, açlıktan ölmeden ve vahşi hayvanlara yem olmadan bazı görevleri tamamlayıp oyunu bitirmek. Oyunda bol bol yürüyoruz ve haritada bir uçtan diğerine giderek görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Oyun bitince de öyle bir sinematik falan beklemeyin. Bir çıkış kapağı var ve buraya girince oyuna ilk girişte olduğu gibi bir şey anlamadan oyun sonlanıyor. Siz de bu benzersiz yapıma hayran kalıp devam oyununun gelmesini bekliyorsunuz. Çünkü oyun sonundan devamı geleceği anlaşılıyor. Fakat geliştirici Unreal Engine güncellemesi yaparken projenin bozulduğunu ve tekrar açamadığını yazıp geliştirme sürecini durdurduğunu açıkladı. Buna rağmen oyun 100.000'den fazla sattı. Erzurum'un yapımcısı oyunu alan herkesi öptüğünü söyleyerek selamlarını ileten bir mesaj paylaştı. Peki oyunun devamını bekleyen oyunculara ne oldu dersiniz? Onlar da farklı yapımcıların bu oyunun ruhani devamı niteliğinde yayınladığı Ağrı, Kars, Malatya gibi farklı oyunlarla içlerinde yanan Erzurum ateşini söndürdüler. Anlattıklarım tıpkı bir masal gibi inanılmaz olduğu için
Erzurum hakkında ülkemizde yapılmış en benzersiz oyun çalışmasıdır diyebiliriz. Oyunda tek memnun kaldığım olay kartlarını sattığımda 1 lira 67 kuruş kazandırması oldu. Oyunu 1 lira 5 kuruşa almıştım ve oyundan tam 62 kuruş kar ettim. Bu bile Erzurum'u her yönüyle benzersiz bir oyun yapıyor. Teşekkürler Erzurum.